Tal parece que el liderato general de la Apertura 2018 y la racha invicta de 7 partidos son poca cosa para Cruz Azul, que, tras empatar a un tanto frente a Santos de la jornada 7, alcanzó 14 encuentros consecutivos marcando por lo menos un gol entre Liga y Copa. A pesar de que únicamente ha disputado un total 10 de partidos en lo que va del semestre, hay que recordar que el equipo de Pedro Caixinha tuvo un cierre frenético la temporada pasada. Por lo que si contamos los últimos 4 encuentros del Clausura 2018, la máquina figura como el único equipo invicto de la Liga 1010 que no ha dejado de marcar desde entonces. Ante tal situación, Martín Cauteruccio se dijo contento por el paso arrollador del equipo y reconoció que dependen de sí mismos para mantenerse en la cima. Obviamente que no siempre vamos a jugar bien y no todos tendremos el mejor rendimiento en todos los partidos, pero lo importante es no perder, sacar los puntos y mantenernos en la cima. Sabemos que estamos en un buen momento y depende totalmente de nosotros mantenerlo, indicó el uruguayo. Y es que el arranque de Cruz Azul en la presente temporada ha servido para sanar las heridas del pasado cementerio, incluso para superar sus registros. De hecho, para encontrar la última vez que el cuadro cementerio finalizó un encuentro oficial sin marcar un gol, hay que remontarse hasta la jornada 10 del Clausura 2018, donde cayó por 0-1 ante los Gallos Blancos. No obstante, el charrúa es consciente de que conforme avanza el torneo será más complicado acumular triunfos, debido a que los rivales tienen más tiempo para estudiar el funcionamiento de los celestes, aunque confía en que saldrán airosos. A medida que pasan los partidos te van viendo más, así como nosotros a los rivales y tratamos de hacerlo mejor en cada juego para sacar los resultados. Quizás hoy tuvimos menos intensidad, es normal. La cantidad de partidos ahí está y hay que afrontarlos. Hay que ponerle cabeza. Finalizó. Más noticias en MSN. Los mejores memes de Cruz Azul, líder de Liga 1010. Fuente, Fútbol Total.